Достар, беҙ әле һеҙҙең менән Өфөнөң Родина кинотеатрында. Монда Өфө сауда-иҡтисад колледжы студенттары өсөн дәрес бара. Кинотеатрда дәрес тип аптырарһығыҙ. Эйе, был дәрес Рәми дәресе тип атала. Һәм ул Рәсәй халыҡтарының мәҙәни мираҫы йылына арнала. Асыҡ дәресте студенттар Башҡортостандың халыҡ шағиры Рәми Ғариповтың тормошо һәм ижадына арналған шағир көндәлеге нәфис фильмын ҡарауҙан башланы. Был беҙҙең ҙур проектты беҙ бөгөн башлайбыҙ. Ул аталасаҡ беҙҙең асыҡ дәрестәр тип. Был проект Родина кинотеатры менән берлектә тормошҡа ашырыласаҡ. Беҙ ошо уҡыу йылы буйына ошонда балаларҙы алып килеп, уларға башҡорт фильмдарын күрһәтеп һәм билдәле актерҙар менән, билдәле беҙҙең шәхестәр менән осрашыуҙар үткәрәсәкбеҙ. Был әлбиттә балаларҙа беренсенән башҡорт телен өйрәнеүҙең яңы форматы булһа, икенсенән билдәле кешеләр менән аралашыу уларҙың мөмкинселеге буласаҡ инде. Фильмды ҡарағандан студенттар уның авторҙары режиссер Булат Йосопов, сценарист Гөлсәсәк Саламатов менән аралашты, тәьҫораттарын уртаҡлаштылар, һорауҙар ҙа бирҙеләр. Әйткәндәй, студенттар фильмды ҡарарҙан алда Рәми Ғариповтың көндәлектәрен уҡырға алған, күптәре шиғырҙарын да яттан белә. Ҡыҫҡаһы, был асыҡ дәрескә бик яҡшы ғына әҙерләнеп килгәндәр. Был Рәми дәрестәре миңә бик оҡшай. Аҙна буйлап әҙерләндек. Күп китаптар, яңылыҡтар уҡаныҡ Рәми Ғарипов тураһында. Уҡытыусылар ҙа беҙгә ярҙам иттеләр. Фильмдан һуң беҙ режиссер менән күрештек һәм төп геройҙары менән. Улар менән танышҡас, беҙ бик шат. Билдәле режиссер Булат Йосопов та студенттар менән осрашыуға бик шат ине. Йәш тамашасыларҙың фекерҙәрен белгем, уларҙы тыңлағым килгәйне. Мин уларҙың булмышына Рәми Ғариповтың шундай ижади, асыҡ образы йоғонто яһауын бик теләйем. Йәштәр унан үрнәк алһын, тине ул. Ошо асыҡ дәрес миңә бик оҡшаны. Әлбиттә, кинотеатрда дәрес бик яҡшы тип уйлайым, бик файҙалы. Парталар артында ултырғансы тип, мында күбәйер беләһең. Ҡыҙыҡ та, алдағы тормошта ла ошондай дәрестәр үткәрелер тип ышанам. Сөнки ошондай асыҡ дәрес менән үҙеңдең милләтеңдең булғанын беләһең. Бына шулай. Өфө сауда-иҡтисад колледжында белем алған ҡыҙҙар-егеттәр һөнәрҙәре буйынса әҙәбиәт һәм сәнғәттән бер аҙ ситтә торһа ла, уларҙың күңелдәрендә матурлыҡҡа һәм ижадҡа ынтылыш, рухи тәрбиә биреүҙе хәстәрләп торор уҡытыусылары бар. Был асыҡ дәрестәр проекты артабанна дауам ителер тигән ышанста ҡалабыҙ. Наҙгөл Сәлихова, Руслан Бикбаев, Тау-Тау хәбәр өсөн.